Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadhana syahran mubaraka. Wa ja'ala Ramadhana dhiyafatan lil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina min azabin alim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita memuji kepada Allah dengan senantiasa mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba ri tujunna iyewe subue pada engka manessiki maddeppu-deppungeng yang tadi disampaikan oleh Bapak Protokol, kita sudah berada pada subuh keenam. Meloka makkutana, enneng yarega pitu? Enneng. Engka enneng, engka to kapang pitu. Ko makkoi kapang, ibarat matu iyaru malaikae iparentangi ko Puang Allah Ta'ala untuk turun di malam Lailatul Qadar, turunlah di malam ganjil. Kira-kira de' napusi malaikae makkeda, "Kegena kapang iyaru ganjil?" Ko idi makkokkoe makkedaki enneng, berarti genap. Iyaro makkedai pitu, berarti ganjil. Melo iturung Lailatul Qadar di malam ganjil, kegena kira-kira najokkai? Tentu makkedaki pada idi na kapang. Tapi Bapak Ibu jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, saya ingin menyampaikan, enja nata makkeda ganjil genap. Makkeda manenni ganjil. Mudah-mudahan insya Allah ri tujunna yewe ramalangnge, narekko makkeda manekki makkeda ganjil, insya Allah, wenni-wenni pada engka manekki pigau'i ibadata, ipassukku ibadata dengan melaksanakan salat tarwih secara sempurna. Sebelumnya kita bersalawat dan bersalam atas junjungan Nabi kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ri tungke-tungke engkaki bacawi dua-dua salawat, arillu duakki ke Puang Allah Ta'ala, ya Allah. Berikan aku kesempatan, ya Allah, untuk menziarahi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akko Madinah. Mudah-mudahan natarimami dua-duatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Di sisi kuburannya Baginda Rasulullah, air mata kita menetes sambil kita bersalam kepada Baginda Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Insya Allah, nasabara abarakkakenna dua-dua salawatta. Jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Purani narampengeng pacceramata ri tujunna iyaro puasae. Engka siddi ayat de nangka na de ibaca iwi ayat e narekko irampewi puasae. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibarat iwi ayat e usuraki bettuangiwi iya gagae maka saya yakin ipaham manenni makkeda aga bettuanna yeru ayat e. Tapi saya hanya ingin menjelaskan ri tujunna accappurenna yeru ayat e. La'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka ikutanaiwi siddi tu panrita, Syekh Abdul Wahid bin Zaid. Makkeda agaru akkatta-kattana yeru ayat e, la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa. Maka Syekh Abdul Wahid bin Zaid menjelaskan, makkeda yang pertama, yeru yasengnge la'allakum tattaqun adalah kemampuan bersabar bersama dengan Allah. As-sabru ma'allah, tulu sabbarakki sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyani kapang puasaiwi tekko tane'na. Narekko de tapunnaiwi iyaro sifat-sifat kebersamaan dengan Allah dan mampu bersabar bersama dengan Allah, matane ladde iyatu riasengnge puasa. Sebab kenapa? Iyatu puasata tania bawang makkeda al-imsaku minal akli wasyurb. De tu bawang makkeda itahangngi aliwi pole akko anre-anrewi sibawa inung-inungengnge. Tapi ada juga yang harus kita puasakan, terutama menahan diri dari hawa nafsu. Engka nengka iyaro Nabitta setelah melakukan perang Badar. Ini siddi peperangan tekko lopona iye peperangangnge. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Makkukkuwe naseng pada lisu manenni, poleki mammusu dari peperangan yang kecil menuju peperangan yang lebih besar. Maselengi sahabat-sahabat e. Nasui. Perang ini, perang Badar, masih dianggap oleh Rasulullah sebagai perang yang kecil. Ternyata masih ada perang yang lebih besar lagi daripada perang Badar ini. Rasulullah, kegairo taseng jihadul akbar, peperangan yang lebih besar lagi dari perang Badar, wahai Rasulullah? Kegairo e surona Puang Allah Ta'ala? Makkedawi Nabitta, jihadun nafsi, berjihad, berjuang melawan hawa nafsu. Iyaro nafsutta luar biasa. Walaki siddi kisah. Ri bunge-bunge melo'na ipancaji iyatu rupa tauwe, de natappa ipancaji bawammi ko Puang Allah Ta'ala. Tapi yang paling pertama diciptakan oleh Allah adalah nafsu sebelum diciptakan manusia secara utuh. Engka nengka purani ipancaji ko Puang Allah Ta'ala iyaro nafsutta, makkutanawi Puang Allah Ta'ala, "Man anta?" Niga iko? Niga to iya? Mappibaliwi nafsue, "Kamu adalah kamu dan aku adalah aku." Wah, makkedi Puang Allah Ta'ala, magi namappakkoi nappanna engka upancaji iwi, ukutanai, "Man anta?" Niga iko? Makkedai, "Kamu adalah kamu, engkau adalah engkau, dan aku adalah aku." Takabburui kapang iye agage. Maka Allah memasukkan nafsu itu ke dalam neraka. Neraka yang begitu panas, neraka Jahannam, de nagaga takkala pellawi iwi narakai, dimasukkan di situ. Sekitar 4 juta tahun dikeluarkanlah nafsu itu. Ikutanaisi, "Man anta?" Niga iko? Tettei iyaro jawabanna. Engkau adalah engkau, aku adalah aku. Ipattamasi akko siddi naraka namanya Samharira. Iyaro narakai tekko kecce'na. Jadi dimasukkan ke dalam neraka itu di mana hawanya sangat dingin sekali. Sekitar 4 juta tahun kemudian, ipassusi paimeng. Ikutanaisi, "Man anta wa man ana?" Niga iko, niga tu iya? Engkau adalah engkau, aku adalah aku. Nappa ipattamasi akko Puang Allah Ta'ala akko siddi naraka. Itelle'e khusus untuk nafsu itu. Narul ju'. Di dalam neraka itu tidak ada makanan. Degaga inung-inungeng. Maka ketika itu dimasukkan di dalam neraka itu, de namaitta ipassu'i ko Puang Allah Ta'ala, "Man anta?" Nappani akoro, "Anta Allah wa ana abduka." Idi Puang, sementara iya atattami i Puang. Akkoni ri tujunna rahasiana iyatu puasata, Bapak Ibu sekalian. Kenapa kita ini diperintahkan oleh Allah untuk berpuasa? Sitongeng-tongenna iyatu agagai untuk menghilangkan sifat keegoan, takabburu. Untuk palennye iyaro sifat-sifat makkeda iya'mi tulo yaseng. Degaga kala mariaseka. Degaga kala yoloka, degaga kala accaka, degaga kala iya. Nasaba iyene agagai hampir semua manusia dirasuki oleh perasaan-perasaan seperti ini. Anjana tamakkeda bangsa-bangsata, bangsana pacceramai, pabbicarai agae nakenna maneng. Passempajengnge nakenna maneng. Inappawi nakka takabbere'na Allahu Akbar. Narekko digaga iyaro ikhlas e, tulu melo mirita, melo miyangkalinga, masolangi sempajenna. Sayalah yang sholatnya paling bagus. Iya na paling malampe sikkiriku. Iya na paling magello bacaku. Iya na paling magello ceramaku. Iya maneng naessolangiwi iye. Kadang-kadang kita melakukan kebaikan, tapi anu cedde'mi bawang narekko meloki nasolangi iyaro setangnge, maka dia masuk melalui pintu itu untuk merusak kita. Maka apa yang harus dilakukan? Perbanyak berpuasa. Iyanaro maderri urampingengngi jamaae makkeda, engka tu contoh narekki Puang Allah Ta'ala. Contoh seperti apa? Iyatu manu mangerrangnge, itaki gare iyaro manu mangerrangnge. Uppanna engka manu mangerrang, tulu nasalaiwi iyaro tello, tello'na ampotie, tulu nasalai iyaro ampotie naonroi mangerrang. Amporo itu. Maka ayam ini secara naluri dia harus tinggal monrowi akko ampotie, mangerrang, de nasalai tello'na, de nanno sappa anre, de nanno sappa inung-inungeng, terkecuali misalnya dalam waktu-waktu tertentu. Itu pun kalau dia turun, de namaitta, narekko maitta iyawa, iyatu maderri, de najaji iyatu tello'na. Tidak menetas telurnya. Pada-pada topaha iyatu ule, narekko meloi mancaji pella-pella. Ulat yang berevolusi untuk menjadi kupu-kupu, dia harus rela tidur, de nanre iyaro ule, monro bawang. Narekko meloi mancaji pella-pella, dia harus berpuasa, dia tidak makan. Natahang iyaro anre-anrena, natahang iyaro inung-inungenna. Maka secara naluriah diciptakan oleh Allah untuk menjadi sebuah perubahan besar. Pada-padani idi umma sellengnge, insya Allah. Kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berpuasa di bulan suci Ramadan ini. Agar wakkatta-kattana Puang Allah Ta'ala, supaya terjadi perubahan besar pada diri kita. De'tu namannazar bawang iyaro, mattinja bawang tomatoatta narekko ujiangngi anak-anakna. Dia berharap supaya anaknya lulus, lalu kemudian makkedaiwi, "Insya Allah narekko lulusu'mu iya anakku, wappuasangi tellungesso. Narekko lulusu'mu iya anakku, insya Allah wappuasangi seminggu." Lulusui matu anakna. Dia berpuasa menunaikan nazarnya. Kenapa? Nasaba narekko meloki mitawi siddi perubahan, perubahan besar yang terjadi pada diri kita, parakkai lalo iyaro riasengnge puasa. Karena di sini Allah sudah menetapkan, bukan hanya terjadi kepada manusia, tapi juga terjadi kepada makhluk-makhluk lainnya. Ingat, Maryam ketika lahir Nabiullah Isa alaihi salam, wettunna buka-buka lahire'na, maseleng manengngi tauwe makkedai, "Magi naulle naseng tappa engka anakna na de' gaga lakkainna? De' gaga lakkainna. Kenapa bisa seperti itu?" Maryam bermunajah kepada Allah dan memohon bantuan kepada Allah. Apa yang diberikan? Maryam, narekko engka makkutana, peda bawammi, "Inni nazartu lirrahmani sauma," appuasaka. De' uwelo mabbicara tellungesso. Apa yang terjadi? Diberikan jawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas permasalahannya. Nabiullah Isa alaihi salam yang masih dalam kondisi bayi, alena mappibali narekko ikutanaiwi. Itu hebatna iyatu puasae. Maka kalau ada masalah-masalah yang kita hadapi, Bapak Ibu sekalian, iyene taparakai. Puasata taparakai. Kalau kita ingin menjadi pengusaha-pengusaha yang sukses, parakaiwi puasata. Narekko meloki matanre sikolata, parakaiwi. Narekko meloki mabbarakka paddissengetta, insya Allah tabbukkai lalenna iyaro jama-jamangnge, parakaiwi iyaro yasengnge puasa. Di sinilah kuncinya. Maka bagi orang yang berpuasa, yang harus dimiliki adalah as-sabru ma'allah, kemampuan bersabar bersama dengan Allah. Lalu kemudian yang kedua, aga siwedding napunnai iyaro pappuasae? Al-unsu ma'allah, menyibukkan diri bersama dengan Allah. Tuli pasibu'i aleta sibawaki Puangnge. Kira-kira kegiro ibadah magello ipigau, idi sibuk, sibuk toi Puangnge? Engka tu ibadah ipigau, nacata bawammi malaeka'e. Tapi engka to ibadah narekko ipigau'i, mappibali Puangnge. Iyene tapakeiga. Jadi kita berpuasa, Bapak Ibu sekalian, narekko mappuasaki, ita sappa. Amalan-amalan apa yang harus kita lakukan? Narekko ipigau iyaro amalangnge, tania bawang makkeda idi mi bawang sibuk, naiyakia sibuk toi Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, paekaegawi arrampe-rampengetta akko Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba makkedai ri tujunna aya'e, "Fazkuruni azkurukum." Ingatlah aku, rampe-rampeka naseng, azkurukum, maka niscaya aku akan mengingatmu. Rampika. Urampe tokki, maraga bicarana Puang Allah Ta'ala, rampe wi seddi atanna. Napakalebbi i atanna, di napakatunawi. Naringi pammase atanna, naddappengiwi atanna. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala rampewi atanna ri tujunna tau engkae rampe-rampewi Puang Allah Ta'ala. Jadikan Allah senantiasa membalas terus secara aktif. Allah langsung memberikan balasan-balasan itu. Iyanatu naengka tu panritata, iyatu tu panritata de naengka namassarang sibawa wilang-pilanna. Tulu maddenreng iyaro wilang-pilangnge. Sepertinya dia menyibukkan dirinya bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammuare'i Puang Allah Ta'ala de naengka naleppe iyaro arrampe-rampengenna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Makanya anre gurutta itu selalu pegang tasbih. Uppanna nakatenni iyaro tasabbena de nasedding alena tappa maddenresi iyaro tasbih. Banyak sekali amalan-amalan yang harus kita lakukan, tekku gello'na ipigau. Iyaro amalan-amalan, mauki alhamdulillah, mauki subhanallah, mauki la ilaha illallah. Banyak sekali. Pada-padanna iyatu wonna puraki massempajang nabacawi Puang Imam, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Wih, gello'na iyatu ipakaiga, Pak, Bu, pakaiga lalo iyaro tungke-tungke esso. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Magello ladde iyatu. Ikke 10 ibaca, "Man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maraga iyaro appalenna. Kana adlu a'taka. Pada-pada sisengngi naseng timbangenna iyatu agagai arba'a anfas, memerdekakan empat orang hamba. Makkukkui, de nagaga yaseng ata. De nagaga yaseng ata. Maradeka manenni tauwe. Tapi iyaro mai riolo, perjuangannya baginda Rasulullah dan sahabat-sahabatnya untuk memerdekakan hamba luar biasa. Bahkan, iyatu dua-duanna tarawita, iyatu engka mupi iyaro dua-duanna tarawita tulu ibaca. Doa yang diajarkan oleh sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab. Nasaba alena pammula pigau iyatu mendemonstrasikan ibadah tarwih. Agaro dua-duanna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina. Ya Allah, merdekakanlah hamba-hamba kami. Wa riqaba abaina. Ata-atanna naseng tomatoakku. Iya mupa tu taillau, lettu makkokkoe, makkokkoe. Iya mupa tu taillau. Di antara salat tarwih kita, iya mupa tu tulu taillau. Minan nari ajma'in, dari siksa api neraka. Ajma'in, iya maneng-manenna. Iya mupa tu taillau. Dan siapa yang membaca ini 10 kali, insya Allah, pahalanya sama dengan memerdekakan hamba empat orang. Ikke 10. Iyanatu narekko massempajang subuh i tauwe, maderri ibaca iyatu ikke 10. Pada-pada to narekko purai mangaribi, iyatu biasa napaggurungekki anre gurutta, dibaca 10 kali. Berarti empat di maghrib, empat juga di waktu subuh, itambaiwi pallawangenna lohoro assara, biasana nabacawi ikke tellumi, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Berarti siddi korona lolongeng. Nah, sehingga ulama-ulama kita ini yang paling banyak diamalkan, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Saya ingin buktikan ini, Bapak Ibu sekalian. Elokka marekki siddi contoh ya. Anja nakapa wajjello tau makkeda niga tulu bacawi. Anja na wajjello pada palesuni ri aleta. Makkutanaki makkeda biasa muka ubaca iya gage, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Meloka parekki siddi penjelasan terkait dengan ini. Ri tujunna iyaro wonna rampe-rampengngi. Yuhyi wa yumit, yang menghidupkan dan yang mematikan. Apakah peristiwa ini terjadi pada diri kita masing-masing? Apakah pemahaman kita yuhyi wa yumit, makkokkoe yuhyi, sisenna matu massu iyaro nyawata, makkedaki wa yumit, yuhyi wa yumit, makkeda mateni. Ko mappakko muparo pahatta, malemma mupa. Malemma mupa. Wedding mupi ka pamakkanre guru. Peristiwa hidup dan mati sebenarnya sudah terjadi pada diri kita. Ada berapa sel yang setiap saat mati dari bagian-bagian tubuh kita? Dan ada berapa sel dari bagian tubuh kita yang hidup digantikan oleh Allah? Sel-sel yang sudah mati digantikan dengan sel-sel yang hidup. Iyaro passikolai naisseng. Magi na berubah iye tappana tauwe? Magi na berubah? Karena pada saat sel-selnya mati, digantikan oleh sel-sel yang baru, naiyakia de' nanapada-pada iyaro wonna egana. Makanya, iyatu tappata cedde-cedde berubah. Jadi napada alena Haji Usman tulu makkoro seddi. Naulle magello iyaro la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itani. Uppanna-uppanna engka to parakaiwi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, di luar dari pahala yang diberikan oleh Allah seperti tadi yang saya jelaskan, insya Allah tulu malolo pulana iya tu. Tulu malolo pulana iya tu. Makko mattoi iyaro tiwirinna iyaro agagae. Yuhyi wa yumit. Salah satu bukti yang terjadi pada diri kita, yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit. Dialah zat yang menghidupkan, wa yumit, dan dialah zat yang mematikan. Pergantian sel itu adalah salah satu tanda yuhyi wa yumit. Jadi saya ingin menyampaikan kepada ibu-ibu, anjana tulu tapikkiriki makkeda, siaga ro ibawa, biayana narekko melo ipallala tappai. Nasaba makkukku itu engka yaseng skincare. Ya, skincare. Macam mana itu ibu-ibu? Nabukku kamara'na wedding moto kapang naruntu iyaro makkeda aga ro wedding pallala itappai. Akkomi kamara'e mappasa. Maderri engkani ro agagae, ina gores iyaro ibu-ibu e. Makkoro wita gayana maneng si ibu-ibu e. Namu bedda igoreng to. Padahal engka motoro mai riolo anunna tomatoatta, bedda bolong, bedda lotong. Bedda lotong. Apalagi ko purani namiccui iyaro sanroe, insya Allah namu tu malotong punnana engka muto pojiwi. Engka tu. Coba bayangkan ini. Ternyata di dalam Islam mengajarkan juga kepada kita, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka orang yang memelihara ini, insya Allah, mukanya berseri-seri, tidak terlalu termakan oleh usia. Macua mutoi rita. Tapi samanna sedding maccahaya rita, iyaro tappana. Karena di sinilah sel-selnya itu selalu digantikan oleh Allah dengan sel-sel yang berkualitas baik. berkualitas bagus. Jadi tarampewi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah sibui Puang Allah Ta'ala tu balas iyaro agagae. Nabaliwi iyaro arampe-rampenetta. Agapi Bapak Ibu sekalian, doa-doa salawat. Narekko ipakaigawi doa-doa salawatta akko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, Allah akan menjawab doa-doa salawat itu. De narampengeng bawakki pabbicarata, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra." Nigi-nigi tau massalawat lao ri aleku, ciceng bawang, sallallahu alaihi asyra, ikka seppulowi Puang Allah Ta'ala mappibali. Salawatna Puang Allah Ta'ala naddappengiwi atanna, nammasengiwi atanna. Itu adalah bentuk-bentuk salawatnya Allah. Maka ini amalan narekko ipakaigawi, di sisi lain Allah juga langsung sibuk al-unz ma Allah mengisi amalan-amalan puasa ini, mammuare iyaro onna. Tania bawang makkeda idi mi sibuk, tapi Puang Allah Ta'ala sibuk tu. Maka amalan salawat itu bagus dipelihara. Pada-pada tu baca Qurangnge. Kenapa banyak di antara kita membaca ayat suci Al-Quran? Di samping Ramadan itu sebagai syahrul Quran, ulenna naseng itu Qurangnge. Tapi Imam Al-Ghazali dalam Mau'izatul Mu'minin narampewi makkedai, iyatu ade'-ade'na narekko mabbaca Quranki, padecengi ade'-ade'ta. Nasaba sitongeng-tongenna narekko mabbaca Quranki, sibali-baliki Puang Allah Ta'ala. Saba iyatu Qurangnge kalamullah, adanna Puang Allah Ta'ala. Ada-adanna. Narekko engka camat, ada kata sambutan dari Bapak Bupati. Makkedai Pak Bupati, "Pak Camat, baca matu iye sambutangnge akko masiji'na Rappeng, Masiji Raya." Tappa pole-pole iyaro onna Pak Camat, nabaca bawang mi agagae. Jokka nabaca bawang. Lalu kemudian de' nahargaiwi iye onna sambutanna Pak Bupati. Tappa engka lapori makkeda iyaro camatta Pak Bupati, masa mabbaca sambutan makkoi-makkoi, samanna wita de' siseng nahargai iyaro sambutatta. Tajenni. Tajenni. Ko de' ipalessoi mancaji camat. Makkukkui mabbaca Quranki. Ada-adanna Puang Allah Ta'ala tabaca. Adanna Puang Allah Ta'ala tabaca. Sibali-baliki Puang Allah Ta'ala. Maraga biasa ko mabbaca Quranki, Ibu, Pak? Maraga biasa ko mabbaca Quranki? Maka Imam Al-Ghazali itu adab-adabnya pada saat ingin mengaji. Wih, napadecengi jenne'na. Napadecengi niatna sebelum napammulaiwi. Memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya berta'awuz saja, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," tapi ada doa-doa perlindungan supaya de' ipakkalialiwi akko iblis pada saat beliau mengaji, napadecengi pangulunna ko Puang Allah Ta'ala. Aga pa, Bu, Pak, de' memang namelo baca iyaro Qurangnge nanakka ajena siwali. De' memang namelo baca iyaro Qurangnge sambil dia baring. De' memang namelo bacawi iyaro Qurangnge narekko maja'i pakeanna, narekko nabaca iyaro Akorangnge. Lebbi-lebbi paha de' memang namelo bacawi narekko de'gaga jenne'na. Idi mabbaca Quran maraga, menre'ni ajewe siwali, makkatenni toni siwali Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aubi. Siololoki je tu Puangnge, adanna je Puangnge. Adanna Puangnge. Tapi sukkuruki ko mabbacamu Quran, Tapi setelah ini, setelah saya sampaikan ini, ya, adab-adabnya membaca Al-Quran menurut Imam Al-Ghazali, enja napaimeng tamappakkuru. Kalamanna di nagenne siddi juz tabaca, yang penting magello mu yero wonna adab-adabta, adab-adabta pada saat ketika kita membaca Al-Quran. Padecengi laloi. Saba adanna tu Puang Allah Ta'ala. Narekko yero carata mabbaca Quran, dipa namagello-gello, usahakan supaya dia baik, agguruki. Memang ada pahalanya, meskipun kita terbata-bata, ada pahala yang diberikan oleh Allah seperti yang diberikan di dalam hadis. Tapi makkeditu panritata, agguruwi. Engka imang koromai pura wonroi maccerama, yero imanna, wi. Alhamdulillahi rabbil alamin nabaca. Magi namate mimmaneng yero cappana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magello sayang kalinga. Melo pada lagu-lagunna Mekah. Yero saddai. Tapi magi namate mimmaneng yero gagai. Jadi tania tu bawang lagunna mi. Maega masiji nangkalinga, bae gello'na je iye imangnge. Magello, iyane niala imang matu i, magello. Pada sedding manuk kerete e narekko imang. Cappana pada manuk kerete e, tania je tu. Makharijul hurufnya perlu to. Di samping keindahan suara, tangkalinga to iyaro tajwid e. Jangan dilanggar tajwidnya. Nasaba engka to tu mabbaca Quran, teddeng iyaro tajwid e. Iyanatu perlu yaggurui. Makanya belajar tajwid menurut para ulama adalah fardu ain hukumnya, fardu ain. De nawedding makkeda narekko engkana tau missengi ri tujunna seddie kampong, salama manenni seddie kampong. Tidak. Fardu ain pada-pada to sempajengnge. Ri tungke-tungke seddie ale, waji'i hukumna magguru ilmu tajwid, pammula akko makharijul hurufnya, cara-cara penyebutannya, dan hukum-hukumnya. Misalnya nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf izhar, idgham, iqlab. Minimal iyaro. Ko meloki tamba-tambai, pakkogi carana baca iyaro yasengnge mad, qalqalah. Engka mahasiswa ni iyaro wettunna utesi melo diselesai. Usuroi baca alif lam mim sad, aga nabaca? Alama sa. Makkeda kau. Ya, alama sa, alama. Wah, makkeda kai. Ya manenna. Perlu kapa iyaro taggurui laloi. Wajib hukumna taggurui. Jadi tu namaitta yaggurui bangsa-bangsana. Lalu kemudian setelah kita menyibukkan diri kita, kita sibukkan diri kita, dan Allah akan langsung menjawab kesibukan-kesibukan itu. Maka lakukanlah amal-amal yang bisa meningkatkan kualitas kita. Pada-padanna iyaro passidekkata, massidekkaki, ya. Iye wenni sikkoi tassidekkangeng, wenni paimeng sikkoi si, nasaba engka si pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu passidekkae barakka iyatu, mabbarakka ladde. Bahkan ada hadis, narekko engka siddi jama-jamang melo tapigau, menurut bayangatta, makkeda sussa ladde iyaro jama-jamangnge, sappaki tau tellu orang yang sangat membutuhkan. Orang yang sangat membutuhkan, ja'na sembarang. Itai. Oh, iye, mapparellu ladde. Mapparellu ladde, iye. Iyanaro tassidekkai. Sebelum ipigau iyatu jama-jamang. Inilah yang sering saya amalkan. Meloka ujian, uita jolo, niga wedding usidekkai, niga wedding usidekkai. Kapan saya harus bersedekah? Wita to wettunna, uppanna magello usidekkai. Ai, malupu ladde iye. Malupu ladde iye. Tette 11. Depa namanre iye. Isedekkai. Jokka mangelli nanre, jokka melli aga. Nasukkuruki ladde iyaro. Alhamdulillah. Maladde nasukkuruki. Nasaba tu malupu. Jadi, ko to messo nappa sedekkai, natarima engka palenna, tapi de tu na maladde ro agagai. Tapi ko to malupu matto nappa sedekkai, alhamdulillah. Samanna seddi marilaleng iyaro agagai. Jadi, engka tu carana tauwe massedekah. Ko massedekkaki, pilih waktu-waktu di mana sedekah itu bisa afdal sekali. Nah, inilah yang dimaksud di dalam ayat "la'allakum tattaqun". Kita berpuasa, akan tetapi bagaimana kita menyibukkan diri dengan kebaikan-kebaikan dan Allah langsung menjawab kebaikan-kebaikan itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala buat kita semua atas kehadiran kita untuk melaksanakan sholat subuh secara berjamaah, dan kita pelihara terus-terus mannennungeng iya gage pagangkanna saliwenna ramalangnge. Itulah keberkahan daripada bulan suci Ramadan. Inallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Tsumma salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.